W imieniu Otca a Syna a Ducha Świętego. Kniez, budź z wami. Lubi bracia, lubi sestrowie kniezu, lubi osadni, gdyż na adwentnej niedzieli stoi jedna kwitka przy ołtarzu, potem je to wieste znamio, na to je niedziela Gaudete. My so weselimy, że je kniez blisko. Wesele będzie perfektne, gdy są też ci świeczki zaswieczone, proszę ci dzieci, żeby do predka przyszli, a tu służbu za nas do skutka stajli. Nasz wujek, nasz Nowak, on pomaga. Pójdziecie na świeczku. Cejcze na tamnej stronie. Wilkotnie, zaswieci. Zapłać Bóg. Światło nam doutro date je od niego naszego knieza a zbożnika, któregoż przykład oczekujemy. Na niego się usmierają, prośmy, żeby nad nami swoją smilność pokazał. Smil so nad nami, knieże. Pokaż nam, knieże, swoją smilność. Spuszcz a wodę nam nasze grzechy wszechomocny a miłościwy Bóg, a dowiedź nas k sobie do swojej krasności. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Modlmy się. Boże, Ty ladasz na swój lud a widzisz, jak on wierliwie oczekuje swiedzień kniezowego naroda. Daj się nam z toho radować, żeśmy tak ulkotnie umożeni, a to hody światoczne a wesele oswiecić. Przez Chrystusa naszego knieza. Czytanie z Księgi Cefania. Zraduj so, dżoka Cionska, zajuskaj Izraelo. Wiesel a raduj so z całej wutroby, dżoka Jeruzalemska. Zbinął je kniez Twoje wusudy, wotenał Twoich nieprzyjacielów. Kniez je kral Izraela, Twoje sredziznie. Złego so hiżo bojeć nie trebasz. Wonego dnia rieknu w Jeruzalemie. Nie boj so, a Cione, niech nie słabieniecie Twoje ruce. Jawe Twój Bóg je w Twoje sredziznie, dobyciarski mocno. Wieseli so nad Tobą pełny radości, stworicie nowego w swojej lubości. Twoje dla boskości radują so, kajż na swiedzenskich dniach. Słyszeliśmy Słowo Boże.
Druhé čitanie slyšíme z lista svätého apoštola Pavla Filipianam. Bracia a sotry, wieselcie so kniezu přeco, wospětuju, wieselcie so. Wszyscy ludzie niech spoznaja waszą dobrotu. Kniez je blisko. Nie czyńcie się starościowo niczo, ale przynieście w każdej modlitwie a prostwie dziakliwie swoją należność kniezej. A pokoj Boży, kiż schon rozum przysahuje, szkitaj wasze utrobę a mysle w Chrystu Jezusu. Słyszeli sme słowo Boże. Przygotujcie kniezy płócz, runajcie jemu ścieżki, a kujże człowiek nańdzie Bożu spomożność. Halleluja, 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 Jest Bóg z wami. Słowa świętego sczynia po Lukaszu. We wonym czasu so trjody ludu Jana Kczenika praszachu, što mamy czynić. U nim odmówi, štož ma dwie sukni, da jedno tomu, ki žane je nima, a štož ma jedzie, nech zczyni podobnie. Tež słownicy przyjdzie so wukčić dać, a praszachu se jeho mistrze, što mamy czynić. Wun him praj, nie żadajcie wiace, hacie wam przedpisane. Praszachu se jeho tež wojacy, a što mamy czynić my? Wun him praj, nikomu nie prawo, a krzywdu nie czyńcze, ze swoim zdu budźcie spokojom. Lud w niebiestwości czakaše, a wszyscy swoich utrobach o Janu myślachu, hacz nie je wun znać Mesijas. Ale Jan odmówi wszystkim, jak czyju was z wodu, przyjdzie pak mocniejszy hacz ja, któremu szpaski przy jeho trijach rozwiązać, ja hodny nesem. Wun bude was kcić Duchu Świętym a woheniu. Wun dzierży wijałku swoje ruce, zoby wuczyścił swoje huno, a zromadził pszeńcu do swojej brożnie. Pluwe pak w niebuhaszitym woheniu spali. A napominaše lud z wiele drugimi słowami, a wozy wiesze dobre poselstwo. Ewangelii naszego knieza zbożnika Jezusa Chrystusa. Lubi bratce, lubi sestrowie kniezu, lubi osadni. W zajszłych dniach jsem tuto postawu otevzał pola restauratora. Ona przedstawia Jana Kczenika, kiże dżens, tak rec w Ewangeliu nam so znowa przedstawił. My znajemy opisanie jeho obucza, kożuch, ma krzyż w ruce, jenio a pismo, ekce Agnus Dei, tam stej lecze jenio Boże. Jak stara tele postawa je, to nie wiem dokładnie. Na fotach je widzieć, że je ona po 1890 stała wyższe klitki direktnie nad prydarium. Wtedy byše klitka tu przy stopie. Klitki mają stajnie jeden korb, budeš rec, w którym duchowny prydarium stoi. A nad duchownym je wieko, które się tak wużłobiene, że one swoją funkcję tak derekaż można wykonia, mianowicie zwuk słowa predaria do rumność niese. To dżens nie jest w tym zmysle trzeba, tylko jak mamy techniku. Predy by się to inna technika.
Nad wiekom tedyszej klitki był stworzony mały turmik przewidny, ale w tym turmiku jest tutaj postawa stała. To mi jeszcze też zmysł, że była ona przyrjadowana klitce, wszako znajemy Jana Kczenika jako uspiesznego prydarja, to jest jedna z jego kajkostczów. Jako se cyrki 1952 przetwari, przyjdzie nowa klitka do cyrkwy. Ona dosta inniejsze miestno, tamle przystąpił ona stejesze. Potom dosta też Jan Kczenik, tutaj postawa, jedno nowe miestno, stworzył się mianowicie Kczeńska kapałka, ta by tam zariadowana, gdzieś steji spowiedny stół fararja. Jan był Kczeńcy przyriadowany też doma zmysł, Jezus však był od Jana w Jordanie wukczeny. Nikak najskiery z lata 1988, jako so cyrki zase przetwari, so postała z cyrkwy za, so wopkowa steješe nefarskiej łubi. Nietko po restauracji zmieje ona swoje nowe miestno w zakrystii. Zakrystia je miestno przychota na zetkanie z Jezusem w Świętej Eucharystii. Jan, tak o nim wiemy, ruba, przygotuje Jezusie pucz, a on uczy nas so przygotować. Dalsza jeho kajkost. Janowe słowa drudy napinaja, ale na końcu zwesela. O weselu jeden śpiew, w którym się na spoczatku ryka, što może weselo, a odmowa je hojić, a množić so. Weselo przyjdzie z lubosće. Lubość nie może nigdy jeno za siebie ostać. Jan Kczenik je z lubosće so do służby dał, też to jedna z jeho kajkostczów. Jemu by ważne ludziom bliskość knieza uwiadomić. Kniezowu bliskość się przyjemy, one nitko przychodzi na hodony czas. Przyjemy się też w cierpieniach, w weselu, każdym naszym czynu. Jeho bliskość je nam posilnienie. W praszeniu za kniezowej bliskością dzieszak naposled o lubość. A to dla se praszamy runie nitko adwentnych dniach, kajki da je mój pocza, kajka je moja lubość k sebi samemu, k bliższemu, k Bohu. Przy tym se nie praszamy podamo, przepytują swoje świadomie, kajke je powahi sym piesowy, zrudny, ruby, miły, ze starosćemi zabity, kruteje dowiery, ryczu rady z Bohom. Je trzeci advent nam so dżęca przyprawi, weselcie so, wasze umożenie je blisko. Jan Kczenik stupi so nam tak rec dżęc naprzeczo, dres troszku nieprzyjemnymi żadaniami, on se nas wieść do puszczyny, ale on to czyni k naszemu spomożeniu. Nam ma hić o strozbe zmyslenie, o czystą radość na nasze wiru, kotraż nas uczy, što on je, kotraż przykład oczekujemy. My wiemy, wierzymy a uznawamy, on je światło świata, Jezus nasz kniez. Dere, so Jan naposled też uczy, nic sobie przeżadać, a tola wiadomie na Jezusa se nastajić. K tomu niech nam tute adventne dny z Janowej wuczbu dopomhaja. Amen.
Dojeliby przyobroćmy sobą naszemu kniezi. Daj, so by so nasz poczak Tebi, Bożo, dale skrócił. Rozmilczy, usłysz nas. Daj ludziom, kotre z horki koroszczu wojuja, móc ju akceptować a z niej żywi być. Rozmilczy, usłysz nas. Daj, zosmy za šo džakoni, što se nam darju, tež za to, što je husto samo zrozumljiwe za nas. Rozmilczy, usłysz nas. Z poszczitkim wotemrytym wieczny odpoczink pola Tebie. Rozmilczy, usłysz nas. Ty Bożo, sy tun, kotroż oczekujemy. Ty zamożesz nasz świat rozjasnić, a szu biedu przeobročić do radości a zboża. Ty se żywa kralujesz bo wieki na wieki. Modlcie so šice, zoby so moja vaš vopor spodobal Bohu všeomocnému Otci. Božo, daj zo smiličim vy na znamio svojej podanosće stajnie přinošovač postajene vopor, zoby we nas z Twojej mocu skutk naszego umożenia dokonał. Tak prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Kniez budź z wami. Pozbieńmy utroby. Dziękujmy so Kniezy naszemu Bohu. Dziękujemy so Ci niebieski Wódce, a sławimy Cię przez naszego Knieza Jezusa Chrystusa. Jeho se zubionemu człowiectwu jako umożnika slubił, Jeho prawda świeci pytacym, Jeho silność skrucza słabych, Jeho światość człoda warysznikam. Przetoż wun je umożnik świata,
kotrohoż sy posłał, dokeż sy swirny. Tohodla sławimy przez kierubami a serafami, a śpiewamy ze wszemi chórami angelów, chwalospiew Twojej krasności. W oprawdzie światu su knieże, żołoż je światostrzem. Tohodla przykadzamy przed Twoje obliczo, świeczo zjednoczeni z całej cyrkwiu niedzielu jako dzień, na którym się Chrystus z martwych stanął. Przez Niego, którego się k swojej prawicy powysił, Cię prosimy. Posvětu te dáraj z rosu svojho ducha, zobyś Ty nam byłoj, ciło a krwi naszego knieza Jezusa Chrystusa. Predahać so wun dobrowolnie czerpienie uda za wun chleb, dżakowaše so, wamaše a poda jun swoim bučomnikam prajo, zmiče a jeszcze šice od toho, to je moje ciło, kotrež bude za was podate. Tak też zawun pojedzi keluch, dżakowaše so zaso, a poda jun swoim bučomnikam prajo, zmiče a piče šice z niego, to je keluch nowego a wiecznego zakonia. Moja krwi, kotraž bude za was a za mnohých przelata k wodawaniu rychu. Čiňte to, na mnie spominają. To je potajnstwo wiry. Wspominają tuż niebieskie wodczyny Jezusowu śmierć a zrowastanienie. Przynoszamy Ci chleb żywienia a keluch wozbożnienia. Dziękujemy so Ci, za sy nas powoło przed Tobu stać a Ci służyć a prosimy Cię pokornie, zgromadzuj nas, kociż używamy Chrystusowe ciło a krew, Duchu Świętym do jednoty. Wspominaj knieże na swoją cyrkę, powsze ziemię rozbrojenú a wudospełniaj w lubości. Gromadźe z naszym bamżom Francyskusom, naszym biskopom Heinrichom a ze všim duchowstwom. Wspomnij też o naszych bratrów a na nasze sotry, kociż su umreli w nadziei za zrowastanu, a przyjmij ich a wszystkich zemretych do światła swojego oblicza. Zmiesto nad nami wszystkimi prosimy Cię, sposzcz nam wieczne żywienie. Ze zbożnej Boha Rodzicielku, Knieżnu Mariu, ze świętymi apostołami a wszemi świętymi, kociż so Ci ze všech wieków spodobają. Zobychmy Cię kławili a sławili przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Niego z Nim a we Nim dała soci Bożą wszechomocny wódcy w jedności Ducha Świętego, wszak chwała, cześć a hordozność wieki na wieki. Nie rekamy jeno dzieci Boże, my to smy, tuż smiemy po niej do wiery śpiewać. Ojcze nasz, idź w niebiesach, święć Twoje mieno, przyjdź Twoje królestwo.
Stańco Twoja woda, kajż na miłach na ziemi, przyjemny chleb nasz daj nam dziś, podaj nam nasze winy, jako my też podawamy swoim winnikom, a nie wiedź nas do skutowania, ale umoż nas od złego. Umoż nas, knieże Bateuszego złego, a daj mile pokoj naszym dniam. Smij so nad nami, a pomhaj nam, zobychmy wotreka przeco swobodni, a przede wszystkim zamuczeniom wieszczy oczekowali zbożną nadzieję, a przykład naszego zbożnika Jezusa Chrystusa. Knieže Jezuso, svojim apoštolam se praju, pokoj vam zawostajam, svoj pokoj vam davam. Prosimy Cię, nie lejde na naše rychy, ale na víru swojej cyrkwy. Daj jej po swojej woli pokoj a jednotu, ki se živa a kraluješ wieki na wieki. Pokoj knieza, buď stajny z wami. Leczy jenio Boże, kotryż zebiera rychy świata.
Modlmy se. Prosimy Cię, miłościwy Boże, niech na stole bojskie posilnienie uczynności od grzechów, a nas tak przygotuje na bliskie hody. Po to prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Dziękuję wozywieniam. Dżęca 17 godzin przeproszujemy sem do cyrkwy na prynny piszczelowy koncert po dokładnym redzeniu a głosowaniu naszych piszczelów. Na naszym instrumencie raje dżęc Friedemann Böhme z Budyszina. Projekt piszczele sme się przedewzali z daru finansować. Tohodla je po koncercie przydurjach kolekta za piszczele. Hać do 31 sme na darach dostali 22 a 44 euro 8,70 centów. Butrome zapłać bo wszystkim dariczelam. Zajímawe, dżęca po niemskich kemszach przyjdzie tun człowiek, kiż je za firmu Eule nam te piszczele w zajszych tydzieniach znowa tak rec nastawi intonirował, a przyjdzie ekstra za ten koncert, za dżęsniejszy, żeby on wszystko jeszcze raz przepróbował, co to też jaradere funguje. To mnie raz weseli, przyjdzie ze cyle swojskie należności, on chce, żeby szło perfektnie klinčało dżęca. Na 4. adwentnej niedzieli sme potom też 17 godzin tu w cyrkwi Nyszpo medytatywnego razu. Jutne świecimy w Kroszczycach, pondzielu, utoro a sredu rano we 6. W klosztrze czwartk 5 godzin 30. Szulerio maja czwartk rano 6 swoje jutne, potem jest niedajn na fare. Tata spowiedź w Kroszczycach, pondzielu, utoro a sredu po jutniach. Piatk 18 godzin, sobotu 16 godzin, kaž też 18 godzin. W Rożyncze pondzielu 17 godzin, utoro 18:30, sobotu 7:30 a sobotu 17 godzin, stajnie pola wiacorych spowiedników. W klosztrze jest spowiedź 7 po jutniach. W Dobrošicach są sredu wieczor 6 kemsze, do toho jest spowiedź. W Worklecach są czwartk 18 godzin kemsze, świetle świeczków, do toho je też tam spowiedź. Cicha se ta godzina przed najswiętszym jest czwartk 18 godzin 15 w klosztrze. Różoc modlico w klosztrze, niedzielu 2, utoro 18:30, sredu rano w 8 a piatk wieczor 19 godzin. W farskiej cyrkwi od pondziela do piatka 18 godzin 30, utoro je pokutny różoc. W Worklecach utoro 18 godzin a czwartk 17 godzin 30. Kolekta dzień za tydzień jest za osadu. Ministranča z Kroščic a okolnych są czwartk 17 godzin na faru przeproszeni na adwentniczku. Kolpingujo w klosztrze zetkaja so czwartk 19 godzin 30. Piatk po kemszach je kczenskie zrečenie na fare. Utrome zapłać bo prajmy za zczyjowace dar, junu 500 euro za piszczele. W sobotu 20 godzin je czwarta vesper modziny. Nowo wyzwolena osadna rada zetka so w utoru 19 godzin na fare. 8.12 zemre w starobie 85 lat Maria Kubicowa, rodzona marsznerec z Hornera Heinka. Kołania requiem biešte piatk. 8.12 zemre w starobie 85 lat Rudolf Rentsch z Wietrowa. Kołanie popelnicy je pozdzišo w swojbnym kruhu. Knieże w naszym zemretym wieczny odpoczink. Niech odpoczuje Bożym pokoju. Ministranča niech przyjdą się po kemszach do zakrystije po plany. Porjad Bożej służbą, pondzielu rano we 6, ze zemretu Moniku Brezanowu, kaž te żywych a zemrety swojbnych znuknicy. Utoro rano 6, za żywych a zemretu sobie Rehorec z Worklec. Sredu rano 6, ze zemretu Hanu Heblaku a manželskiego Pawła z Horku. Sredu 15 godzin, w prawu pobożność. Piatk 19 godzin, ze zemretu Hanu Lukec z Dobrošic. W sobotu przedniedzielskie
za zemretého Jana matku a manželsku Hanu a synów Bena a Cyrila. Na 4. adventnej niedzieli rano ve 7 za zemretu Hertu Špitanku a manželsko Jurija ze Zejic do pana za Wasadu. Na pojednačích za zemretych słowo musiatec ze Smečkec a Budyšina. 17 hodin potom meditativne adventne nyszpo. Wam wszystkim jutro by zapłać Bóg, za zromadne patrzo, przyjął wam żonowaną adwentną niedzielu, uprośmy się Boże żonowanie. Niech Bóg z wami. Niech was pożonuje mocny Bóg, Wódz a Syn a Duch Święty. Życzę pokoju.